Kayaknya selisih paham masalah parkir tuh. Dia lewat gitu, terus nggak boleh dihadang atau gimana Bang? Pokoknya nggak tahu dah. Kurang tahu juga, kurang jelasnya. Tapi dia bener bawa senjata Bang, senjata api. Iya, kelihatan di video sih bawa. Senjata api. Iya. Kalau sore itu di sini ramai atau gimana? Ramai jalan-jalan umum biasa. Artinya dia pakai senjata nodongkan si tukang parkir itu. Kurang tahu, pokoknya di tangannya dong dia megang senjata. Iya. Kalau menurut abang itu bahaya nggak sih Bang? Bahaya. Kan warga-warga sipil nggak boleh diitin pakai senjata. Gitu. Ya. Harusnya nggak boleh Bang kayak gitu ya? Iya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.